Welcome to Explore with Triple A. We are back on the road. The cotton tree bows out. Di kɔtin tri dɔn fɔdɔm. Dis na wetin lɛf of the iconic historical landmark, the cotton tree in Sierra Leone. It's a sad day for some of wi we ol in high esteem some of di landmark dɛn insay Sierra Leone. Dis patikyula kɔtin tri, i bin gɛt a rich history. Ivin do istorian dɛn nɔ bin ebul tɛl wi aw ol i bin bi, bɔt most pipul biliv se i pas 400 ia. Sɔm man bin de se na 1787 na in dɛn bin plant di sid. Sɔm man bin de se na 1792. Sɔm pipul bin de se ivin na dɛn wan dɛn we kɔmɔt frɔm di Caribbean as slev, na dɛn bin kawt di sid we kam iba na ya. Wi istri, wi ɔl sabi aw i jɔs de ɔl ova di ples, dipɛn ɔn udat de rayt am. Bɔt wan tin we ɛvribɔdi gri na fɔ se wɛn di freed slaves dɛn bin kɔmɔt frɔm di Americas ɛn ivin akrɔs di wɔl, we dɛn kam fɔ kam pik Salon as dɛn om, dɛn kam na di Freedom Step, we wi naw kɔl King Jimmy, fɔ kam ɔp ya. Ɛn dɛn kam rayt ɔnda di tri fɔ kam se a prea. Ɔda pipul dɛn de se, ivin da patikyula de de, na bin wan wayt pricha we dɛn kɔl Nathaniel Gilbert, na in bin prich di samɔn da patikyula de de. Dis kɔtin tri na bin 70 meters high, lɛk 240 fit. Luk wetin dɔn lɛf. It's still there though. Bɔt ɔmɔs fit yu fil se lɛf naw? Ɔmɔs yu fil se ledɔm na grɔn so? Dis kɔtin tri de ol a rich pat ɔf Sierra Leone in istri. Mi, Triple A, fil to se na years of neglect. A lot of people tink se, o, it's the thunderstorm da de de na in ib am dɔŋ. Triple A, yu nɔ no se dis stik dɔn ol? I bin bawnd fɔ apin wan de. A monument. Na in dɛn tek pawa sɔ so de kɔt. Sɔm pipul dɛn, wɛl, bin de aks fɔ jɔs a pis. Mi bin gɛt wetin mi tink a want mek dɛn du wit dis. Fɔ se, yu kin gɛt a great carver we kin ebul gɛt a chunk of dis ɛn kav di ɛgzakt sem kɔtin tri aw i bin tinap. It's still possible. Nɔto di wan we de lan fɔ kav. Nɔ. Bɔt mek wi gɛt sɔmbɔdi we ɔndastand aw dis kɔtin tri bin de ɛn kav sɔntin fɔ us we go ebul sho wi gret granpikin dɛn. Yɛs, dɛn kin tek pat ɔf am, put am na myuziɔm. Wi kin kav difrɛn difrɛn tin dɛn, put am na myuziɔm. Di stɛm we lɛf so, if ɛkspat dɛn kam luk am, dɛn si se i stil pɔsibul fɔ mek wi mɛntɛn mɛntɛn am, wi bayo bayo am, ɛn mek i kam ɔp egen. Ɛn nɔto bad aydia do. Wach di ol. Bɔku tɛm, faya dɔn kech na ya, we dɛn kin se na Krisman dɛn, na dɛn kin kam ɛn layt faya de. Dis stik dɔn si in yon. Yɛs, dis stik dɔn si ej. Aw wi dɔn bayo bayo am? Bikɔs na grani, wan de i go gɛt fɔ day, so way wi fɔ tek tɛm wit am? Yu nɔ no se sɛf grani we gɛt fɔ day, di mɔ wi mɛntɛn mɛntɛn am, na di mɔ i go liv lɔng? Di tɔndastɔm dɔn kam. Sɔmbɔdi gɛt fɔ blem. Some people are happy. Di rilijɔs wan dɛn, dɛn api se, o, wichman dɔn kam dɔŋ. Ɛ? Sɔm pipul nɔ gladi, tink to se pat ɔf wi istri na in fɔdɔm so. Us pat we yu de? Us pat yu de? A wi kɔtin tre. Di ansɛstɔs dɛn. Bɔt aw wi andul am? Aw wi bin de kam chɛk di sɔyl? Aw wi bin de kam chɛk di lif dɛn, di tri dɛn? Wetin i nid? Aw wi bin de pɔmp am gi am? Dɛn se tik we dɔn ol pas 400 ia, yu se wetin? I dɔn fɔdɔm. I bin gɛt fɔ fɔdɔm wan de. Ɛn di 24th day of May 2023, na di de dan de we i disayd fɔ fɔdɔm. Udat wi de blem? Di tɔndastɔm. That's the tree. Si am? Yu kam wach. Yusɛf gɛt di ɔpɔtyuniti naw. Wi bring yu kam alɔng. Mek yusɛf si. Yɛ, na di kɔtin tri dɛn de kɔt. But a large chunk stil de de we dɛn nɔ kɔt am egen ɛn disayd fɔ muv am. Bɔt dɛn de fɛn di sɛns, di ɔtɔritis dɛn de fɛn sɛns aw fɔ muv am, usay fɔ kɛr am go, ɛn wetin na di nɛks stɛp. Prɛsidɛnt sɛf dɔn kam, i dɔn kam na di sayt. Wɛl, na ilɛkshɔn ia. A nɔ no wɛn yu gɛt fɔ kam wach dis vidio. Bɔt na bin ilɛkshɔn ia na in dis tri fɔdɔm. So a lot of politician dɔn kam de fɔ se gret mɔnyumɛnt na grɔn. Yɛs, wi blem di tɔndastɔm. O, wi kɔtin tri we stand tɔl, 230 fit. Wi gɛt di sɔng, lɛkɛ big kɔtin tri we briz nɔ de shek. So wi go stil sing da sɔng de. Wɛl, di wan na Freetown na in fɔdɔm. There are other trees across the country. Bikɔs if yu luk insay istri, dɛn tɛl wi se di Vai dɛn, na dɛn bin de go ɛn plant tri. Na we fɔ kɔmyuniket to dɛnsɛf se pipul dɛn tap na ya. A lot of onlookers were here, still watching. Sɔm pipul dɛn amez wetin apin. The skyline will never be the same. Yeah, it will never be the same. Yu si di distrɔkshɔn, bɔt wi go sho yu fayn jisnɔ. Wit di fɔs tɛm American Embassy, na State House naw. Yu no se fɔs tɛm we yu de kam frɔm afa, yu dɔn si di kɔtin tri stand tɔl, 230 feet high. Bɔt naw, luk am. Sɔm man de kam gɛt pat ɔf di mɔnyumɛnt. Op se di wan dɛn we de kam tek so nɔto fɔ go mek fayawud. Yɛ? Bɔt kip am. After so many years, yu pas am to nɛks jɛnɛreshɔn. But can we preserve wood? we ebul fɔ prizav wud. Luk am. Na in dɔn lɛf so. The root is still there. A tɛl yu jisnɔ se the skyline will never be the same. A lot of suggestions dɛn de kam rayt naw. Wetin na yu yon suggestion? Wi jɔs gɛt rid ɔf dis wan ɛn fɛn sɔntin ɛls ɛn put de. From every angle. A di kɔtin tri, what left of it. Sierra Leone. Wi gɛt wan dɛn we di superstitious belief we kin se wɛnɛva kɔtin tri fɔdɔm, not this particular one sɛf, ivin na dɛn vilej dɛn. Ɔ yu de na di diaspora, yu dɔn go bay land usay kɔtin tri de, we yu wan ib am dɔŋ, wetin dɛn kin se? Look at the tree. Up close and personal. Dis stik ya luk se i nɔ wɛl to yu? Rimɛmba se branch dɛn bin dɔn de fɔdɔm. Like 2 weeks ago, yeah, anɔda branch bin fɔdɔm. Gɛt a law court on your right. Sierra Leone Commercial Bank on your left. Anɔda pis na ya. NP gas station, the petrol station on your left. A kɔtin tri in front of you. Di bayk dɛn, dɛn tek libati fɔ tide. Fɔ pas ya. Yɛ, motoka nɔ de pas, di rod blɔk. Bikɔs dɛn de wok, you can't go na di roundabout. Bikɔs da ɔda say usay wi kɔmɔt jisnɔ, yu si am. Jɔs tan lɛk se i snap. This is what is left. Na di fɔs tɛm dis fɔ mit wi na ya. Na Explore Tripoli, that's State Avenue. Wɛlkɔm o. Wi ɔp ɛn dɔŋ na Sierra Leone, na wi gɛt am. Chɛk wi playlist. Chɛk wi upload. A lot of places de na Salone we wi dɔn go. Check am out. Share this video to ɔda pipul dɛn, ya. mek dɛnsɛf kam ɛn wach. A lot of videos dey out there of the Pollock cotton tree. Bɔt wach wi yon tu. For quality production. Yu no se na Explore Tripoli. Wi de gi yu di trees from all angle. O, Salone. What a day. Di fɔs tɛm American Embassy sɛf nɔ bin lɛf. Si am? Insɛf bin gɛt damages. Luk am. It was a good thing na nɛt i apin, bikɔs wi ɔl sabi aw dis patikyula roundabout kin ful ɔp. Seriously? Bifo wi? Oke. Wɛl, lɛ wi lɛf una. Share dis video, bring mɔ pipul na ya. Chɛk wi awt. Yu nɔ go rigrɛt am. Yeah? Chɛk wi awt. Dis na wan pan wi unusual videos dɛn. Bɔt i dɔn apin, i dɔn apin. Wi go mit ɔp bak jɔs naw. Watch till the end, yeah?